Muy buenas, gente de YouTube, bienvenidos a un nuevo video para el canal. Y estáis sentados con un nuevo unboxing. Y esta vez andamos con esta pistola que me compré en una tiendita. Y miren, vamos a abrirla. Y miren, aquí tiene esto, para no dañar el blister quitándolo así. Para no quitarlo así, o sea, para quitarlo así suavemente. Le damos unas vueltecitas hasta que pase esto. Si lo quitamos, no sale. No sale, ya salió. ¿Ya salió? Ahora hacemos lo mismo, pero aquí trae otro. Por eso dije que hay que hacer lo mismo. ¿Saben por qué tengo una de estas? Es que sí se acuerdan que yo hago unboxings, ¿verdad? Digo, sí saben que yo hago pues de estas cosas, ¿cómo se llaman? Stop motions. O sea, yo hago stop motions. Y mi pistola anterior, que es con la que hacía el sonido del triqui, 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 triqui. O sea, con ese sonido, se me rompió, o sea, hacía este sonido. O sea, sí este sonido, pero mucho más atrasadillo. Y pues me compré esta con un dinerito y pues bueno, que ya ahora ya no me quedé pobre. Bueno, no me quedé pobre en sí, pero ya no tengo tanto dinero. Solo me alcanza para una bolsa de papitas pequeña. Y ahora pues me compré esta. Porque la otra, le pasó esto. O sea, nada más estaba siendo el stop motion más reciente y, o sea, el de Operación Zombies, y andaba disparando con esta pistola para hacer el sonido y nada más chiqui, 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 ya no se escuchaba nada. Y yo, oh no, y tuve que improvisar con algo de que, oh no, se nos trabó la pistola. Así que tuve, y después nada más acabando el stop motion, chequé y vi que sí seguía haciendo ruido, pero nada, se presioné muy fuerte y se rompió. O sea, las dos capas se le rompieron. O sea, esto de aquí y esto de aquí se rompió. Se separó y se quedó visible pues el mecanismo. Y yo, oh no, oh no, oh no. Bueno, miren, vamos a probarla. Las disparas aquí. Bueno, chicos, espero que les haya gustado este unboxing nuevo. No olviden suscribirse, darle a like y nos vemos en el siguiente video. Adiós. Bye.